144. Psalm 84. Cia mòr an airidh-gràidh do theach, Iehòbhah mhòir nan sluagh. Cia taitneach dhòmhsa d' àros naomh, O Thighearna nam buadh. Tha m' anam fann aig meud a mheadhan air cùirteibh Dhè gach là. Mo chridhe 's m' fheòil ri sgartachd chruaidh, an geall air an Dia tha beò. Feuch, fhuair an siud an ealbhan beag taigh-còmhnaidh maith na fheum, 's an còmhlan-gaoithe mar an ceudna do sholathair nead dhi fhèin. Is taisgidh an sin a h-eòin, 's a h-àlach beag an chlì aig d' altair fhèin. O Dhia nan sluagh, mo Thighearna 's mo Rìgh. Ceathramh Salm thairis air a' 140, aig an toiseach, ceithir earrannan. Cia mòr an airidh-gràidh do theach, Iehòbhah mhòir nan sluagh. Leughaidh sinn an fhìrinn ann an leabhar an fhàidh Isaiah. An 9mh caibideil ann an Isaiah. Gidheadh cha bhi an eilthireachd mar a bha ri linn a Hàgair, nuair a bhuail e gu h-aotrom an toiseach talamh Shebuluin agus talamh Naphtali, agus na dhèidh sin bhuail e na bu truime air slighe na fairge, taobh thall Iòrdain, Galilee nan cinneach. An sluagh a bha a' siubhal ann an dorchadas, chunnaic iad solas mòr. Iadsan a bha nan còmhnaidh ann an tìr sgàil a' bhàis, dh'èirich solas orra. Rinn thu an cinneach lìonmhor nach do mheudaicheadh thu an aoibhneas. Rinn iad gàirdeachas nad làthair mar ghàirdeachas anns an adhradh, mar a nì daoine gàirdeachas nuair a rinneas iad a' chreach. Oir bhris thu cuing eallacha agus bata a ghuailne, slat an fhir a shàraich e mar ann an là Mhidian. Oir tha gach uile chath an fhir chogaidh le cruaidh iomairt agus aodach air a chumadh ann am fuil. Ach bidh seo le losgadh agus connadh airson an t-ainm. Oir rugadh dhuinne duine clainne, thugadh dhuinne mac, agus bidh an uachdaranachd air a ghualainn, agus goirear mar ainm dheth, Iongantach, Comhairliche, an Dia Cumhachdach, an t-Athair Sìorraidh, Prionnsa na Sìthe. Air fàs uachdaranachd agus air a shìth cha tig crìoch, air cathair rìoghail Dhaibhidh agus air a rìoghachd, a chum a daingneachadh agus a socrachadh, le breitheanas agus le ceartas, o seo a-mach agus gu sìorraidh. Bheir eud Tighearna nan sluagh seo gu crìch. Agus a-rithist, leughaidh sinn às an t-Soisgeul a rèir Lùcais, agus an 4mh caibideil thairis air an 20. Soisgeul a rèir Lùcais, an 4mh caibideil thar an 20. Bidh sinn a' leughadh aig an 28mh earrainn thar 20, Luke 24 at verse 28. Agus dhruid iad ris a' bhaile don robh iad a' dol, agus leig esan air gun rachadh e na b' fhaide. Ach dh'èignich iadsan e, ag ràdh, Fan maille rinne, oir tha dlùth don an fheasgar, agus tha deireadh an latha ann. Agus chaidh e a-steach a dh'fhuireach maille riutha. Agus nuair a shuidh e gu biadh maille riutha, air dha aran a ghlacadh, bheannaich e e, agus bhris e e, agus thug e dhaibh e. Agus dh'fhosgladh a sùilean, agus dh'aithnich iad e, agus chaidh e às an t-sealladh. Agus thuirt iad ri chèile, Nach robh ar cridhe a' lasadh annainn, am feadh a bha e a' labhairt rinn air an t-slighe, agus nuair a dh'fhosgail e dhuinn na Sgriobtairean? Agus dh'èirich iad air an uair sin fhèin, agus phill iad gu Ierusalem. Agus fhuair iad an t-aon fhear deug cruinn an ceann a chèile, agus an dream a bha maille riutha, ag ràdh, Dh'èirich an Tighearna dha-rìribh, agus chunnacas le Sìmon e. Agus dh'innis iad na nithean a rinneadh air an t-slighe, agus mar a dh'aithnicheadh leotha ann am briseadh an arain. Agus aig labhairt nan nithean seo dhaibh, sheas Ìosa fhèin nam meadhan, agus thuirt e riutha, Sìth maille ribh. Ach bha iadsan fo dheilt-chridhe agus fo eagal, agus shaoil iad gur spiorad a chunnaic iad. Agus thuirt e riutha, Carson a tha sibh fo bhuaireas, agus carson a tha smuaintean ag èirigh suas ann bhur cridheachaibh? Feuchaibh mo làmhan agus mo chasan, gur mi fhèin a th' ann. Làimhsichibh mi agus faicibh, oir chan eil aig spiorad feòil agus cnàmhan mar a chì sibh agamsa. Agus nuair a thuirt e seo, nochd e dhaibh a làmhan agus a chasan. Agus air dhaibh a bhith fhathast mì-chreideach tre aoibhneas agus iad fo iongantas, thuirt e riutha, A bheil biadh sam bith agaibh an seo? Agus thug iad dha mìr de dh'iasg reòiste agus de chìr-mheala. Agus ghlac e agus dh'ith e nam fianais. Agus thuirt e riutha, 'S iad seo na briathran a labhair mi ribh nuair a bha mi fhathast maille ribh, gur èiginn do na h-uile nithean a tha sgrìobhte ann an lagh Mhaois agus anns na fàidhibh agus anns na Salmaibh mu mo thimcheall-sa a bhith air an coileanadh. An sin dh'fhosgail e an tuigse, chum gun tuigeadh iad na Sgriobtairean. Agus thuirt e riutha, Mar seo tha sgrìobhte, agus mar seo b' èiginn do Chrìosd fulang, agus èirigh bho na mairbh an treas là, agus aithreachas agus maitheanas peacaidh a bhith air a searmonachadh na ainm-san do na h-uile chinnich, a' tòiseachadh aig Ierusalem. Agus is fianaisean sibhse air na nithibh seo. Agus feuch, cuiridh mise gealladh m' Athar oirbh, ach fanaibh-se ann am baile Ierusalem, gus an sgeadaichear le cumhachd bho na h-àrdaibh sibh. Agus thug e a-mach iad cho fada ri Betani, agus thog e suas a làmhan agus bheannaich e iad. Agus am feadh a bha e gam beannachadh, dhealaicheadh riutha, agus thogadh suas gu nèamh e. Agus rinn iad adhradh dha, agus phill iad gu Ierusalem le gàirdeachas mòr, agus bha iad de ghnàth anns an teampall, a' moladh agus a' beannachadh Dhè. Amen. Gun robh an Tighearna a' beannachadh dhuinn a bhith a' leughadh fhìrinn sganail, gun robh a chliù. Seinnidh sinn a-nis earrann às a' chòigeamh Salm thar an 50, Psalm 45. Dè adhbhar òrain an naoimh is ciùil an teachdadh tha mo chridhe? Is labhraidh mi air na nithibh sin a rinn mi fèin don Rìgh, mar pheann na làimh fir sgrìobhaidh dheis a chuireas sìos gu luath. Is amhlaidh sin mo theanga tha air turam àrd a luaidh. Is maise thiù na clann nan daoine gràs dhòrtadh an do bheul. Is air an adhbhar sin rinn Dia do bheannachadh gach iall. Deasaich do chlaidheamh air do lèis, o thusa ghaisgich mhòir, le do chumhachd is le do mhòralachd, le grànachas is glòir. An còigeamh Salm thar an 40 bhon an toiseach. Dè adhbhar òrain an naoimh is ciùil an teachdadh tha mo chridhe? Tionndaidh sinn a-nis gu briathran a bha far comhair, mar-thà, ann an ciad litir Phòil a chum Thimòteuis agus an 3mh caibideil. Agus leughaidh sinn aig a' 14mh earrann, 1 Timothy chapter 3, reading at verse 14. Tha mi a' sgrìobhadh na nithean seo ad ionnsaigh, an dòchas teachd gu grad ad ionnsaigh, ach ma nì mi maille, a chum gum bi fhios agad cionnas as còir dhut thu fhèin a ghiùlain ann an taigh Dhè, nì as e eaglais an Dè bheò, post agus stèidh dhaingneachaidh na fìrinn. Agus gun amharas is mòr rùn-dìomhar na diadhachd, a dh'fhoillsicheadh Dia san fheòil, a dh'fhìreanaicheadh e sa Spiorad, chunnacas le ainglibh e, a shearmonaicheadh e do na cinnich, a chreideadh ann air an t-saoghal, a ghabhadh suas e chum glòire. Agus nuair a bha mi a' beachdachadh air gu dè mar a bhiodh an fhìrinn a bh' ann an sin airson na seirbheis an-diugh, bha sinn a' coimhead rithe mar-thà air madainn na Sàbaid a chaidh. 'S e smuain a thàinig a-steach orm ach cò an fhìrinn a bha na b' fheàrr na sin airson a dhol a dh'obrachadh air searmonachadh orra air Sàbaid sam bith. Tha sinn a' faicinn mar a tha Pòl an seo a' cur an cuimhne Thimòteuis gur e eaglais Dhè, eaglais an Dè bheò, post agus stèidh dhaingneachaidh na fìrinn. Post agus stèidh dhaingneachaidh na fìrinn. Tha e ag innse dhuinn ann an Ephesus far an robh Timòteus ri saothrachadh, gun robh teampall aig a' bhan-dia Diana, Diana nan Ephesianach. Agus gun robh an teampall a bh' ann sin air a shuidheachadh air 67 post, no columns, agus a h-uile gin dhiubh 60 troigh a dh'àirde. Agus gur e tìodhlac fo-rìgh air choreigin a bha sa h-uile gin dhiubh. Daoine a bha airson a bhith a' cur ri maise an togalaich a bha an seo. Agus cha b' ann ri mhaise gu sònraichte 's dòcha no co-dhiù a-mhàin a bha iad airson a bhith a' cur ach ri seasmhachd an togalaich. Bha iad airson gum maireadh e. Cha robh iad airson gun tigeadh deireadh air. Agus tha Pòl, mar gum biodh, tha sinn a' creidsinn, le aire air an seòrsa nì a bh' ann an sin, air an robh Timòteus eòlach, mar àite an adhraidh, an iodhal adhraidh, prìomh àite an iodhal adhraidh ann an Ephesus, agus bha e a' cur fo chomhair-san an eaglais dham buineadh esan. Taigh Dhè, gum b' e sin post agus stèidh dhaingneachaidh na fìrinn. Agus tha dòigh ann air sin a thuigse ceart agus dòigh air a bhith ga thuigse ceàrr. Nuair a bhios daoine a' coimeas na h-eaglais agus an fhìrinn, 's e an dòigh a tha feumail dhuinn a bhith a' smaoineachadh orra ann a bhith gan coimeas ri chèile, gu bheil àite toisich aig an dàrna nì air an nì eile. Dè a-nis a chuireadh tu fhèin dhan a dhà air thoiseach? An eaglais no an fhìrinn? Uill, 's e an fhìrinn, gur e an fhìrinn aig a bheil an t-àite toisich. Agus bhon an t-sealladh a th' ann an sin, gur ann air an fhìrinn a tha eaglais Dhè air a suidheachadh. An dòigh sa bheil an t-abstol a' coimhead air a' chùis, tha sinn a' creidsinn an seo, a tha ri cur an aire Thimòte air, nuair a tha an eaglais air a suidheachadh anns an t-saoghal, gu bheil aon nì mòr sònraichte aice ri dhèanamh anns an t-saoghal, gu bheil aice ri bhith a' seasamh airson na fìrinn. Air an dàrna làimh tha i fhèin stèidhichte air an fhìrinn, ach air an làimh eile tha aicese ri bhith a' seasamh airson na fìrinn. Uill, a-nis, cha robh ginealach a-riamh ann an eachdraidh Eaglais Chrìosd, 's dòcha, as fheumaiche air a sin a bhith air a thoirt an aire buill nan eaglaisean, luchd-dreuchd nan eaglaisean, 's luchd-teagaisg nan eaglaisean, na làithean seo fhèin. Oir nan deach daoine a cheasnachadh gu dè am prìomh uallach a bhuineadh a bhith air eaglais Dhè anns an t-saoghal a th' ann an seo, cò ghabhadh air nì sam bith a chur air thoiseach air seo? Mas rud e agus gun dhearbh Dia na fìrinn, an fhìrinn, ri daoine sam bith airson a bhith ga cumail suas agus ga cumail a-mach follaiseach fo chomhair an t-saoghail, gu dè eile a ghabhadh daoine orra a chur air thoiseach air sin? Uill, nuair a tha sinn a' beachdachadh air suidheachadh spioradail na rìoghachd againn fhìn, faodaidh sinn a bhith làn-dhearbhte às a seo, ma bha adhbhar idir airson seacharan fìor air neach-sluaigh na rìoghachd againn, a threòraich iad sìos a dh'ionnsaigh na doimhne mhoralta spioradail anns a bheil an rìoghachd a-nise, faodar a chur air lorg an seo nach robh eaglais Dhè, nach robh i dìleas dhan an nì a dhearbh Dia rithe mar phost agus stèidh dhaingneachaidh na fìrinn. Agus mar a thàinig fo chomhair m' inntinn mar-thà, nuair a tha corra mhìr dhan an eaglais fhaicinn a th' ann, a tha ann do bhrìgh gun a sheas daoine airson na fìrinn, a tha iad sin feumach air a bhith a' cuimhneachadh nach eil rùm uaill sam bith aig gin aca airson cho dìleas 's a bha iad dhan an nì a dhearbh Dia riutha. Feumaidh sinne tòiseachadh leinn fhìn. Agus gabhaidh sinn oirnn ag ràdh, co-cheangailte ri sin anns an dol seachad, gur e nì a th' ann an sin air a' muin dhuine a bhith a' cleachdadh faiceall mhòr. Nuair a tha Dia a' labhairt mar seo, feumaidh sinn, mar a chì sinn ann am mionaid, tha mi an dòchas, co-dhiù a dh'oidhirpicheas sinn ri fhaicinn. Chan ann air an fhìrinn fhèin mar litir, chan ann a tha e a' labhairt idir. Nis, tha e cho comasach dhomh fhìn agus dhut fhèin a bhith cho dìleas do nì dhen t-seòrsa sin. Agus an àite air dìsleachd a bhith cliùiteach ann am fianais Dhè, agus ag adhbharachadh gum bi beannachadh Dhè an cois an seòrsa dìsleachd a bh' againn, 's ann a dh'fhaodas e a bhith a chum air dìth. Agus faodaidh mi an t-atharrachadh a th' eadar sin agus an nì a tha Dia a' moladh a chur anns an aon fhacal a th' ann an seo. Às an Tighearna fhèin ri dheisciobail. Am facal às a tha sinn a' labhairt mise ribh, is spiorad agus is beatha. Spiorad. Chan e facal a th' ann an litir sgrìobhte, no air a labhairt a bharrachd a-mhàin, ach an Spiorad. Agus chan eil daoine a' dèanamh feum dligheadh dhan an fhacal. Chan eil iad dìleas dhan an fhacal. Chan eil iad mar phuist agus mar stèidh dhaingneachaidh na fìrinn. Mura h-eil àite co-ionann ga thoirt dhan an Spiorad. 'S e sin an àite mar gum biodh a tha Dia na fìrinn ag iarraidh dhan an fhìrinn. Àite a tha e ag iarraidh cuideachd dhan an Spiorad. Agus ged a bhiodh a' chiad nì aig daoine às eugmhais an dara nì, chan eil a' chiad nì aca ceart mar as còir dha. Agus air an làimh eile, ged a bhiodh an dara nì aig daoine, mar a tha mòran ag ràdh an-diugh, tha a' mhòran an-diugh agus tha iad ag ràdh 's a' dèanamh èigheach gu leòr mu thimcheall na th' aca dhan an Spiorad. Uiread aca dheth agus gu bheil mìorbhailean iongantach anns na faireachdainnean 's na fiosrachaidhean aca. 'S iad a' dol a labhairt le teanganan eile nach cuala iad a-riamh. Tha mar a thuirt daoine, toirt a h-àite fhèin dhan an fhìrinn. Chan e àite a tha a rèir toil Dhè dhan an Spiorad a th' ann an sin ann. Chan e a-mhàin gu bheil ceist ann a bheil àite idir aig an Spiorad. Ach 's ann a tha còir aig daoine a cho-dhùnadh nach eil. Ge b' e cò an Spiorad a tha a' faighinn àite, nach e Spiorad Dhè. Oir far am bi Spiorad Dhè bidh an fhìrinn. Cheart cho cinnteach agus far am bi an fhìrinn anns an dòigh anns a bheil Dia a' moladh dhi a bhith, bidh an Spiorad ann an sin cuideachd. Agus nuair a tha Pòl a' dol air adhart, tha mar gum biodh, co-dhiù, saoilidh tu gum biodh e glè dhuilich a dhol a dhealachadh an ath nì a tha e ag ràdh bhon an fhìrinn aig a bheil eaglais Dhè mar phost agus mar stèidh dhaingneachaidh. Agus às a sin gun amharas, is mòr fòn dìomhair na diadhachd a dh'fhoillsicheadh Dia às an fheòil. Uill, 's e sin agad an fhìrinn. 'S e mar gum biodh brìgh susbaint na fìrinn air a bheil eaglais Dhè na post agus na stèidh dhaingneachaidh. Pearsa an t-Slànaigheir. Agus tha e glè chinnteach gu bheil e a' leantainn gu reusanta 's gu do-sheachante bhon a sin. Ma tha càil idir ann a tha fiathaichte ormsa agus ortsa a dhèanamh mar bhuill de dh'eaglais Dhè, tha fiathaichte oirnn a bhith a' cumail a-mach às an t-saoghal cliùthan agus glòir a' chuspair a th' ann an sin. Faodaidh sinn a bhith ag ràdh, tha tòrr às an fhìrinn a bharrachd air sin. Is faodaidh sinn a bhith ag ràdh, tha tòrr às an fhìrinn as aithne dhòmhsa an tuigse, an dòchas nach dèan mi beag dhen sin. Tha tòrr sheòrsachan teagaisg ann air a searmonachadh ris am faigh mi air èisteachd, an dòchas nach urrainn dhomh mòran èisteachd a thoirt dhan sin. Tha tòrr de dh'fhèin-fhiosraichean 's de dh'fhairchean agam fhìn agus aig daoine eile air am faigh mi fhìn agus iad fhèin a bhith a' dèanamh mòran meòrachaidh agus co-labhairt anns a bheil còrdadh mìorbhaileach againn còmhla ri chèile, nuair nach urrainn dhuinn mòran a dhèanamh dhen sin. Uill, tha Spiorad Naomh Dhè, mar gum biodh ann am briathran Phòil an seo, ag ràdh riut, an coinneamh a h-uile seòrsa smaoineachadh dhen t-seòrsa sin a dh'fhaodas a bhith againne. Eaglais Dhè, post agus stèidh dhaingneachaidh na fìrinn, Agus gun amharas, is mòr sròn dìomhair na diadhachd dh'fhoillsicheadh Dia anns an fheòil. Ma tha thusa a' cumail a-mach gu bheil an fhìrinn agad, gum buineadh do dh'eaglais Dhè, feuch gu bheil aon nì ann a tha mar gum biodh aig cridhe do chreideimh 's do mheòrachadh, do bheatha uile, dhìomhair agus fhollaiseach, agus gur e seo. Agus chan eil diofar a-nis, a chàirdean, gu dè an taobh de bheatha eaglais Dhè air an amhairc thu. Ach 's e seo an nì a bhiodh feumail dhi a chumail anns a' phrìomh àite far a bheil Dia ga chur mar phost agus stèidh dhaingneachaidh na fìrinn. Tòiseachadh le do bheatha phearsanta fhèin, 's e seo an nì air a bheil thu feumach. Agus mise leat. Agus bidh mi a' smaoineachadh a thaobh dhaoine a tha anns an dreuchd a th' ann an seo, ministearan an t-soisgeil, luchd-teagaisg na fìrinn, ma tha daoine a-mach às na flaitheanas aig a bheil feum air seo a bhith air a chumail beò nan cridhe 's nan inntinnean, 's iad sin. 'S tusa aon mar gum biodh de na daoine a tha mar phost agus stèidh dhaingneachaidh na fìrinn. Uill, mas tu, feuch nad bheatha phearsanta gu bheil a' chiad àite sa h-uile àite aig an nì a th' ann an seo, sròn dìomhair na diadhachd, gun fhoillsicheadh Dia anns an fheòil, gun dhìreanaicheadh e sa Spiorad, gum facas le ainglean e, gun shearmonaicheadh e dha na cinnich, gun chreideadh ann anns an t-saoghal, 's gun ghabhadh suas a chum glòir e. Feuch gur e sin do bheatha fhèin an toiseach. Agus an uair sin, faodaidh tu coimhead air an t-sealg-sa. Nuair a tha thu mar gum biodh nad aon ann am measg mhòran, measg sluagh Dhè, feuch gur e seo a tha a' lìonadh do shealladh nuair a dh'amhairceas tu air sluagh Dhè, agus nuair a dh'amhairceas tu mun cuairt ort anns an t-saoghal. No nuair a thig cuid dhen t-saoghal far a bheil thu, agus a thòisicheas an saoghal mar gum biodh a' buadhachadh no feuchainn ri bhith a' cathachadh 's a' buadhachadh thairis ort, air do chridhe, 's air d' inntinn, 's air do chreideamh, 's air do chaitheamh-beatha. Feuch thusa gur e seo a th' agad dhaibh. Feuch gum faigh thu a-mach bhuapa dè an àite a th' aige seo anns na th' aca fhèin. Agus ma thèid aca air a thoirt a chreids ort gu bheil àite mòr, feuch an dèan thu a-mach an e seo dha-rìribh a th' ann, no an tig ort a cho-dhùnadh ged a tha a' chòmhradh aca coltach ri bhith a' toirt àite dha, chan e seo dha-rìribh a th' ann idir, 's e a th' aca rudeigin eile. Chan fhaod thusa a bhith a' ceadachadh àite do chàil ach an neach a th' ann an seo. Chan e a h-uile neach anns a bheil sròn dìomhair na diadhachd, mar a thuirt mi anns an toiseach, chan ann ann an còmhradh a tha e idir, ann am facail, ach 's ann ann am facail maille ris an Spiorad. Facail a tha ann an co-chòrdadh ri chèile leis an t-solas, nèamhaidh leis a bheil iad air an lìonadh le Spiorad Naomh Dhè, agus chan ann le obair Angaidh, no obair Mac Meanmhain, no obair inntinn dhaoine aig an robh dùil gun robh taisbeanaidhean aca fhèin, a thòisich iad a' craobh-sgaoileadh am measg nan co-chreutairean. Chan ann le nì sam bith ach leis an fhacal agus leis an Spiorad, le brìgh na fìrinn a th' ann an seo. An fheadhainn a thig thugad leis sin, fàiltich iad. An fheadhainn nach tig, diùlt iad. Ach feuch an toir thu dhaibh rud a fhuair thu fhèin. An dèidh a chunnaic sinn idir post agus às dèidh dhaingneachadh na fìrinn. Chan fhaodar baile a tha air a thogail air sliabh fhalach. Agus sin anns an dol seachad, mar as còir dhuinne mar bhuill de dh'eaglais Dhè anns an eilean seo a bhith a' coimhead air a h-uile seòrsa coimhead is buidheann. Chan eil diofar gu dè cho beag 's a tha an àireamh aca, no cho mòr 's a tha an àireamh aca, sin mar as còir dhuinn a bhith a' coimhead a-mach orra. Sin am post agus às dèidh dhaingneachadh na fìrinn, san àite sin a bhith air ar cur tron-chèile leibhse, 's ann a dh'fheumas sinne sibhse a chur tron-chèile, a' sealltainn dhuibh gur mòr gun amharas ron diadhachd na diadhachd, 's chan eil rud agaibhse, chan eil e a' tighinn eadhon dhan an aon saoghal leis. Chan e an aon rud idir a th' ann. Agus a-nise, tha ann an seo duilgheadas nèamhaidh aig luchd-mìnidh, daoine fiosrach anns na ciad chànanan. Agus tha cuid de na nithean, duilgheadasan a th' ann sin, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e còir a bhith air an toirt gu aire an t-sluaigh. Agus 's e dòigh, 's dòcha, as sìmplidh